Merci. Quelle présence, hein. Je voudrais dédier la chanson qui vient à la droite française. En parlant de la droite française, on a eu du bol la semaine dernière, on a eu droit à la rentrée de Giscard d'Estaing. Il nous manquait celui-là hein, quand même. Il est rentré, il est venu soutenir l'autre blaireau là dans le deuxième, Nominati. Quand on pense que Perfit a été réélu, hein, vraiment c'est un truc, moi ça me sidère. Hein. Je me demande, c'est affreux ces trucs-là. Hein. C'est affreux, bon, qu'il soit réélu, bon, il est réélu, bon. Mais je me demande ce qui peut se passer dans la tête d'un individu qui prend un bulletin de vote avec Perfit marqué dessus et qui vote dessus. Hein. Incroyable, hein. Bon bref, alors Giscard, il est rentré. Alors, il est arrivé tout droit, il a foncé, il y avait des bagnoles qui l'attendaient à l'aéroport, il arrivait tout droit d'un safari au Kenya. Tout droit, il descend de l'avion, il a foncé dans le 2e arrondissement, il a dit « Les Français sont inquiets ». Il est arrivé bronzé à mort, « Les Français sont inquiets ». Inquiets pourquoi, on sait rien. Sans doute pour ses coups de soleil, sans doute. Inquiet, se faire foutre, connard, on n'est pas inquiet, bon. Alors, il est con, il changera jamais. Toujours aussi détestable ce mec, hein. Toujours aussi... Bon, je m'en vais. Alors je dédie la chanson qui vient à la droite française qui s'est courageusement indignée sur le sort des ouvriers polonais. La droite française, il faut le dire, s'indigne toujours sur le sort des ouvriers polonais. Quand il s'agit des ouvriers français, c'est pas pareil, Là, on boucle les usines, on envoie le pognon en Suisse. Ils ont confondu l'isoloir avec un dépôt de caisse d'épargne. Aujourd'hui, c'est le désespoir, une peur panique les gagne. Qu'est-ce qu'on va faire de tout ce fric? On va quand même pas le dépenser. On a eu trop de mal à le gagner, c'est cornélien, c'est pathétique. Ceux qui causaient avec délice du sauvetage de la France, aujourd'hui foutent leur fric en Suisse, le trou à ras de la finance. Ceux qui avant les élections, dans de belles déclarations, hurlaient à la ruine du pays, en douce mettent leur fric à l'abri. Bande de salauds, ça fait 20 ans que vous entassez des cancers à coups de centrales nucléaires et d'escalade aux armements. Et les vieux crèvent dans des poubelles, les grévistes deviennent chômeurs et le tiers-monde est à Sarcelles et vous voudriez qu'on vous pleure. Ça fait 13 ans qu'à Saint-Michel, je n'ai jamais pu me promener sans voir cette damnée ribambelle de flics armés, beaux décasqués, ras-le-bol de ce flottis d'or. Chacun bossait, rentrait chez soi et tranquille se reposait à l'ombre des condamnés à mort. Et tous ces anciens de Pétain, du haut de leur légion d'honneur, ces OAS, la bouche en cœur blanchie au pressing giscardien, allez dehors, à vos châteaux, à vos chasses, à vos symposiums, à vos fortunes, à vos bureaux, à vos blasons, à vos couronnes. On a subi à la télé votre idée de la liberté d'expression. Annie Cordy, Alain Delon, votre culture, c'est merveilleux. Plastique Bertrand, Mireille Mathieu, Sylvie Vartan, Sheila, Ringo, c'est une overdose d'intello. À force d'aller à la chasse, il a fini par perdre sa place. J'aimerais qu'un jour un lapin, mort de son cul triste et hautain, voilà qu'il nous fait ses adieux avec une caméra braquée sur son fauteuil vide. Ben mon vieux, ta Marseillaise m'a fait gerber. Oh, qu'au grand jamais ne reviennent ces vieilles gueules de malbaisants. Même si c'est pas encore le temps, le beau temps, où les cœurs s'éprennent, quelque part brille, hypothétique, un peu d'espoir dans l'air du temps, comme un précieux petit diamant qui ne nous viendrait pas d'Afrique.